ойла еш хьабеана болуш болу некъ, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар, асхьабаш пайхамарера хьаэцна хилла болуш болу некъ а и хилла-кх. И хӀун хилла? Тазкият хилла-кх. Шайн синош цӀандар. Шайн синош цӀандар тӀехьа къахьегар. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Дала муха аьлла пайхамаре, بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. Къуръан чохь Дала боху элчане: «واصبر نفسك», хьайн дегӀ сецаде ахь, «مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي», Ӏуьйренца а, суьйренца а шайн Деле кхойкхуш, шайн Деле хьасталуш болуш болчу нахаца царна хьайн дегӀ сецаде ахь. «يريدون وجهه», оцу Делан юьхь езаш, оцу Делан юьхь дуьхьа Дела хьехош болуш болчу нахаца царна хьайн дегӀ сацаде ахь, боху элчане Дала. «ولا تعد عيناك عنهم», царех хьайн ши бӀаьрг дӀа а ма тилабелахь, «تريد زينة الحياة الدنيا», хӀокху дуьненан хазалла еза а лой, и Дела хьехош болуш болчу нахах дӀа ма тилабелахь хьайн ши бӀаьрг, боху Къуръан чохь Дала пайхамаре. «ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا», ша хьахорах шен дог ша гӀопал дина волуш волуш волу нахана муьтӀахь ма хилалахь. Дала цигахь хоуьйтуш дерг хӀун ду? Ша Дела хьахорах гӀопал хир вац хьуна, Далла лиънарг бен. Дела хьахорца машгӀул а хир вац хьуна, Далла лиънарг бен. И маьӀна ду, хӀунда аьлча хьо муьтӀахь ма хилалахь, ша хьахорах ша шен дог гӀопал динчун, боху Къуръан чохь Дала. «واتبع هواه», шен дегӀан безаман тӀаьхьа а ваьзна, «وكان أمره فرطا», цуьнан болх дукха боьхна болх бу хьуна, декъаза болх бу хьуна, шен дегӀан безаман тӀаьхьа а возуш, Дела хьехорах дӀатовжар, аьлла Къуръан чохь Дала, билгал дина оцу аятца а, оцу аятан маьӀна тӀера тӀедогӀуш долчу дарсехь, тӀарикъат муха хьадеара, и мичара хьадеара, элчано шен асхьабашка делларг тӀарикъат хилла хилар.